Leron sa tuloy niya Pag-asa Mactan, pinagi ni Ma'am Junina Marti. Ma'am, good morning. Good morning, Sir Ariel. Ang sa mga sukinti paminaw, matong latest weather update. Ang southwest monsoon o hangin habagat mao nakapektar diha sa may kasagpang bahin sa central o southern Luzon. Sa laing bahin kining atong ginomonitor na tropical cyclone o bagyo sa gawas sa atong Philippine Area of Responsibility. As of 3 a.m. today, nanani sa kalayong 1,045 kilometers west of extreme northern Luzon. O kini atong giingon na bagyo kay walay direktong epekto sa bisag asang bahin sa atong nasod. O para naman sa atong weather condition dinhi sa Central Visayas o sa nahabiling bahin sa Visayas, padayon gapon kita makasinati o mapanganuron ngadto na sa madag-umon nga kalangitan ug pinayugan ani mga patak-patak nga pagulan pagpanugtong kilap tungod ani mga localized thunderstorm. O para naman sa kahimtang sa atong hangin ug kadagatan dinhi sa Kabisayan, padayon gapon kita makasinati sa hinay ngadto na sa kasarangan na paguro sa hangin na magumikan sa habagatang kasadpan, ngadto na sa kasadpan di na to kadagatan magpabiling malinawon ngadto na sa kasarangan ng mga pagbalon. Dinhi sa Cebu ato kadagatan kay motawag unyang alas 10:31 sa buntag ug munas kini unya sa alas 6:40 sa gabi. Temperatura nato for the next 24 hours magduwa kini sa 25 ngadto na sa 32 degrees centigrado. Atong karag adlaw kanin silang ganina nga alas 5:25 sa buntag ug mosalot kini unya sa alas 5:09 sa gabi. Philippine Standard Time kay alas 5:36 na. Ug matong latest weather update gikan dira sa buotan sa DOST Pag-asa Mactan. Kini si Junina Marte, may buntag ug daghang salamat. Salamat kayo Ma'am Junina, yung may buntag sa Pag-asa Mactan. Okay, Ma'am, good morning. Inyo gadabati ang atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw Huwebes pizza 26 bulan sa Hunyo tuig 2025. Inyong gabati ang atong dagan sa kahimtang sa panahon pinagi ni Ma'am Junina Marti, ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan. Salamat kayo ni Ma'am Junina Marti o mayong buntag sa Pag-asa Mactan.